Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tabaksız slime 2 yapıyoruz. Sizler için. Hemen başlayalım. Şöyle geçenki videodaki gibi tuz Abla senin yetmezse ben dökeyim sana. Ya bu benim değil ki. Dur bakayım, onun kapağı var mı? Yok, var. O zaman o benim. Ben kapatmıştım. Versene, hala niye kapatıyorsun? Hala kapatıyor çocuk ya. Dikkatli dök. Çok dökme de başka slime'lar da yapalım. Benimki bitti. Gidelim. Tamam. Ne kadar? Oha. Tamam, biraz daha dök. Ya bence azıcık bıraksaydım bari ya. Arkadaşlar bunlar 6 lira. Yani çok pahalı. 2 kere 6 pardon 2 kere 6 12. Aynen 12. Ama 15 TL tuttu. Ben nedenini hala anlayamıyorum. Tamam, hemen karıştırmaya başlayalım. Bir şey söyleyeceğim. Ya da neyse, vazgeçtim. Ne söyledin? Arkadaşlar, siz video izlerken hep sağ sol elimizle yaptığımızı görüyorsunuz ama biz sağ elle yapıyoruz. Aha, sese bak. Oo, çok döktüm. Yanlışlıkla oldu. Aslında ben de çok dökeceğim. Pofur pofur olacak bu sefer benimki. Hala. Ay. Bir dakika. Niye gelmiyor? Hah, geldi. Ya. İlk tutmadığım için gelmedi. Çok kırmızı dökmüşsün. O kesinlikle kırmızı olacak. Kırmızı olmasını istedim zaten. Pembe yapmayacak mıyız? Hayır. Ben hemen boya suya başladım bile. Yuh. Sen boya döktün müsün? Oha. Ay, çok döküldü. Pardon arkadaş. Hiç konuşmuyoruz. Biraz daha boya dökelim. Arkadaşlar, buradan Özgür Özdemir'e çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı yani hep beğeniyor, siparişiniz falan diyor. Yani beni izliyorsa onun için teşekkür ederim. Yani ben adımı Özgür Özdemir diye hatırlıyorum. Bence de öyleydi. Aynen. Biraz yapışkan oldu. Evet, yapışkan oldu. Yani biraz daha bak su dökeceğim. Çok döktüm. Şuraya sıçradı, o yüzden. Benimkinde sanki bir kırmızı bomba patlamış şuraya. Aynen. Kan kırmızısı oldu seninki. Arkadaşlar bakın. Slime dediğim böyle olur. Aa, ben de
Pofuduk slime da seninkinden daha güzel yapmıştım kız. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda Bu videomu sakarlık yaptı. yardım edeyim mi? Ya, evet. Tamam, edeyim. Boraks döküyorum. Pantolonumdan nasıl çıkacak? Çorabına gelmiş ya. Yani sen bu videodan sonra üstünü değiştir. Tamam işte. Buraları da bir toparlayalım. Ben elimi yıkayacağım ya. Burada. Bence bir daha bunu yapmayalım belki. Değil mi? Hayır bu çok sıvı oldu ondan. Arkadaşlar bak. Mercan çeker misin rica etsem? Ne konu? Böyle bakın arkadaşlar. Ne yaptın, üstüne sıçrattın bu arada. Bitirelim mi bu videoyu? Ha? Videoyu bitirelim mi? Videoyu bitirelim mi Derya? Kaçıncı soruşum? Hayır. Hemen bitirelim bence. Tamam arkadaşlar bugünkü videomuz Bu kadar da bizi beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. unutmayın. Hoşçakalın. Kimi seçeceğinizi unutmayın.